Ũkava wa ũtongoi na mbunge kauntinĩ ya Kitui nĩũendee kũneenanĩsya mũtalatala wa ũtũmĩi na ũsũvĩi wa kĩthangathĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa kyumwa kĩmwe kũya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui. Ũneenany'a ũũ wĩkwatiw'a kũseũvya mĩtalatala ya kũtũmĩa kĩthangathĩ kwa nzĩa ĩkũtethya mwene nthĩ kũsũvĩa mbũsĩ na mawĩthyũlũlũko. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Mwene kĩvĩla wa kamitii ka mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ĩĩ ya Kitui Kĩmanzi Mwangi na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Syĩkũrũnĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩwaweta kana ũtandĩthya wa kĩthangathĩ ta wĩthĩĩtwe ũendee kwa ĩvinda yĩasa na vala mwene nthĩ wĩthĩĩte ateũtetheka ũndũ vaĩle, kĩndũ kĩla kĩtumisye ũkava wa serikali o vamwe na ũla wa mbunge ya Kitui kũseũvya na kwambĩĩsya kũneenanĩsya mũtalatala ũũ wa ũtandĩthya wa kĩthangathĩ. Makaa maitũ manakuwa, na yu nĩ kĩthangathĩ kĩendee na ũkuwa. Kwoou nĩngũtũngĩa ngavana mũvea nũndũ wa kwona ve na vata wa kwĩthĩa na task force kana bill, na appoint task force at the right time. Kwondũ wa kĩĩ, task force nĩyathiũkie yosete mawoni ũla ũndũ ene nthĩ mbene makwona, na manaoka manaseũvya draft bill, na nĩnaetwie kwitũ assembly. Na speaker na me committee kwitũ kana kwa committee ya environment. Lũlũko maitũ, na twĩneenea syĩndũ ilĩ, twĩneenea policy na tũneenea bill. Policy nĩ framework ya regulation ĩla ĩthĩe kũsisya ũla ũndũ kĩthangathĩ kĩũkuwa mĩao, ũla ũndũ kĩkwĩkwa, nayo bill ĩsu nĩ ya mĩao mbene ĩla yĩkĩwa katika katiba sitũ sya county government. Mwangi nĩwongela kana mũtalatala ũũ wĩthĩawa ũitethya mwene nthĩ w'onthe wa vaa kauntinĩ ya Kitui na vala kĩeleelo nĩ kĩthangathĩ kĩĩ kũkuwa ũndũ vaĩle no kenda kũĩkĩĩthya kana mbũsĩ syĩng'ang'ala ũndũ ũmwe na ene nthĩ kũtetheka. Kũya ĩũlũ, kũla ũsĩ wambĩĩte, mbaka vala waendete kũita kĩw'ũ. Na nĩtwĩsĩ nesa kana mũthanga ũũ twĩtaa kĩthangathĩ umaa kĩĩmanĩ, ũkauma mĩũndanĩ, ũkauma mĩsyĩnĩ ya andũ, na ũkũka ũsĩnĩ. Kwoou meekĩa basin, kĩla mũndũ ethĩwa ve kĩthangathĩ kĩkuwa within that basin, kĩla mũndũ akethĩa beneficiary. Kwoou mũno ti kũkua kĩthangathĩ nũndũ wa vaita, nĩ kĩthangathĩ kĩkuwe na mĩvango na kĩeleelo, nĩ kana wĩthĩe kĩinakua kingĩ, mbũsĩ sitũ sinatw'ĩka mang'alata, na kĩw'ũ nĩkyakonsaviwa, na mũthanga witũ wasũvĩwa. MCA wa ward ya Kĩvũsami Mũnyithya, na vala kĩthangathĩ kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩkuĩtwe mũno wardinĩ ĩĩ, nĩwaweta kana kũkũna mũsasa mũtalatala ũũ wa ũtandĩthya wa kĩthangathĩ ta ũendee vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Vangĩthya ũkethĩa ĩ bill ũndũ ĩilye ĩvangĩtwe na five, na basin kana mbũsĩ ta ila main ta itano. Kwoou tũneena twĩneenea mbũsĩ, twĩthĩaa tũneenea sub county kana county kana kyaũ. Kwoou bill ĩla yũkĩte twendee no mĩkunĩkĩla na kwa kyumwa tũkĩte, nakyo nĩtũkwĩta ene nthĩ maitũ. Mũkoyũ Mũsyĩmi nĩ MCA wa Kyomĩtha na Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla waweta kana mũtalatala ũũ wavĩtũkĩthw'a mbungenĩ ĩĩ ene nthĩ ma Kitui ta makavikĩa na ũtetheka. Twĩtha twanengwe mũtalatala mũseo wa ene nthĩ kũ control their own resources kana kwĩsũvĩa. Kya kelĩ, nĩtũkwĩtha na mũvangĩlĩo mũseo wa ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ. Na kya katatũ, nĩtũkwĩtha tũoaa kĩla andũ ma Kitui kana kĩla kũndũ kũmwe kwasya kana kĩthangathĩ kĩtũmĩawa nĩ cartels. Na kwoou, kya mwiso vyũ, ta ene nthĩ tũketha na wasya wa kwasya, vaano twĩkakue kĩthangathĩ kana vaa nĩvakue kĩthangathĩ. Ta ene nthĩ pia tũkakwata vaita mũnene, nũndũ ethĩwa ve kĩndũ kĩuma katĩ ka ũthoosya wa kĩthangathĩ, malĩ ĩsu ĩkathi kũla kwĩ silikalĩ, nĩyathi kũla kwĩ silikalĩ, nayo silikalĩ ĩkasyoka ĩete malĩ ĩsu kũla kwĩ maendeeo ta kwĩnza mĩnanda, kwĩnza sand dams, o na kwaka sukulu. Na kya mwiso vyũ twĩasya, nĩ nzĩa ĩngĩ nzeo vyũ ya kũseũvya wĩa. Syana sitũ mbingĩ nĩsyĩ na thĩna wa wĩa. Mũkoyũ nĩwaweta kana wodi ĩĩ ya Kĩome ta ĩmwe ĩthĩĩtwe yũkuwa kĩthangathĩ mũno kwa kĩĩ, o makũlya ene nthĩ maseũvye ikundi ĩtina wa mũtalatala ũũ kũtw'ĩkĩthw'a mwĩao no kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheka. Kwoou nĩkũlya andũ makwa ma Kyome thano na mĩtũkĩ ĩla twĩseũvya mbĩlĩ ĩno na tũseũvya mũtalatala ũũ, mũsomei na mũseũvyei cooperative kana mũseũvyei ikundi ila sikwĩtĩkĩlĩka nĩ mĩao nĩ kenda wĩthĩe naitũ nĩtwalika kwosa ũthwii witũ. Kavindanĩ kaa, ene nthĩ nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye kana nĩmeyumĩlya kwa wingĩ wikinĩ twendete nthĩnĩ wa ĩseso ya wosany'a wa maoni kana public participation, na kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmaweta mawendekethyo moo nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ. Na kũhakikisha kana ene nthĩ thĩna ũla wookie wĩthĩaa wa kĩthangathĩ nĩwaminwa kwa oyu na ĩvinda ĩngĩ yũkĩte. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaendee na ũneenanĩsya mũtalatala wa ũtandĩthya wa ũkui wa kĩthangathĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, na ũla wavikĩa kũvĩtũthw'a na kũtw'ĩkĩthw'a mwĩao ũkavikĩa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka na ũtandĩthya ũũ wa kĩthangathĩ. Ngũripota Evelyn wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.